Ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, kemuni na cauravou kei na goneyalewa, ni lai solisoli na luve i Viti, na noda vanua lomani ko Viti, na yasana e 14. Wili kina o Ra, bera tu mai vata kei Kioa. Noqu vakabula raraba vei kemuni kece sara vakadua na wekaqu na luve ni Kalou lomani. Kemuni na tiko e Viti, ka vaka kina vei kemuni na vakarorogo, kemuni na tudaku e Viti. Kau vakabula raraba tale tiko vei kemuni, kau kidavaki kemuni tale tiko ena ivatavata ni noda veivotai tiko qo ena volamata. Ena yakavi nikua ena yaca tale ni Kalou Tamada kei na Luvena kei na Kalou na Yalo Tabu, ena vuku ni nona loloma kei na bula vinaka e solia vei keda. Ka da rawa meda mai veikidavaki tale tiko kina ena yakavi nikua. Kau vakabauta ni sega ni dua na noda dodonu meda bula tiko. Ni da kila ni da tamata ivalavala ca, eda vakavinavinaka vakalevu ni da kila tu ni sa isau ni valavala ca na mate. Da vakavinavinaka vakalevu na nodra loloma kei na nodra veimaroroi e rawa meda yacova tale tiko mai kina ena yakavi nikua. Rawa me vakalougatataki keda tiko kina o koya ena yasana vakayago vakayalo. Kau vakabauta ni dodonu meda duavata na noda laveta na vakarokoroko kei na vakavinavinaka ena itikotiko vakaturaga ni loloma. Na vanua e vakatulewataki tiko kina na noda bula o keda na luve ni Kalou lomani, ni rawa meda lomani tiko o keda ni da vakila ni da tamata ivalavala ca tiko. Au via taura na gauna oqo ni bera wale ga niu vakuria tiko na itukutuku eda na vakarau meda na veibulagoci kina ena vuku ni kena mai cecegi tiko vei keda, me wiliki tiko vei keda na ivola vivigi, meda na raica tiko na veika vuni ena nona cecega tiko vei keda na ilatilati na Kalou, meda raica na ka vuni. Koya e vunitaki tiko mai vei keda ena dua na gauna balavu, ka na qai vakaraitaki vei keda na nona gauna oqo na Yalo Tabu, na gauna na Ruaka. Ka na qai vakaraitaka vei keda meda vakilakataki kina ena ka vuni ni Kalou, koya sa nakita o koya me na yaco mada na gauna ni veivakadodonutaki. Ka na qai vakadodonutaki me na vakaraitaki mai na veika vuni oqo me rawa ni da vakilakataki kina o keda na luve ni Kalou eda bula tiko e vuravura, na nona ituvatuva se na nona plan na Kalou. Me baleta na kena vakabulai tale na kawatamata e vuravura. Koya a vakacalakataki na kena ituvatuva mai na loma ni were o Eteni, vei rau na vuda, vei rau o Ivi vata kei Atama. Ena nona cakacaka vaqaseqase vakalawaki ca na tevoro. Ka da vakavinavinaka vakalevu ni sa lokuca tu na gauna na Kalou me na mai sereki vuravura tale ka vakabulai vuravura tale. Ena nona, noda vakalesui tale o keda, se koya na ituvatuva sa tiko, na kena vakadaberi na nona matanitu, sa caka na lomana e vuravura me vaka e caka tiko mai lomalagi. Oya wale ga na ituvatuva sa tiko qo e matada. Oya wale ga na event sa tiko qo e matada. Koya sa kaya tiko na Maciu wase 14, wase 24 tikina e 14. Me vunautaki mada na kena itukutuku e vuravura. Me na qai yaco i muri na ivakataotioti. Me vunautaki la me ivakadinadina. Rogoca. Au na sega ni ririka toka, au na sega ni leqataka kevaka au na sega ni kauwai kina, se au na sega ni veiciqoma se cava. Au na sega ni kauwaitaka baleta na itukutuku oqo. E tukuni e vunautaki la ga me ivakadinadina. Tukutuku ni matanitu, ia Kalou vinaka, o koya e ciqoma, o koya e taura. O koya e maroroya na itukutuku oqo. Kau vakavinavinaka kina vakalevu ena yakavi nikua ni bera wale ga ni na tekivu meda na vakuria na noda veitalanoataka tiko na iulutaga. Sa tiko matada meda veitalanoa kina na nona mate kei na sucu nei Yahusua, na Luve ni Kalou lomani, ka da na veitalanoataka ena yakavi nikua. Ni bera wale ga ni da tekivu, au kerea wale ga meu na cabora wale ga e dua na noda masu. Sa masu mada. Abba Yahuwah, mighty Father, neimami Kalou dau loloma, Tamai keimami yalosavasava. Keimami cabe cake tale ki vei kemuni na Kalou ena yakavi nikua. Keimami baci vakavinavinaka tale tiko vei kemuni na Kalou ni keimami marautaka tiko na Kalou na ivotavota ni bula o ni vota tiko vei keimami. Ena nomuni veivakalougatataki tiko na Kalou kei na neimami bula na Kalou. Ena yasana vakayago, ena yasana vakayalo, ni rawa me keimami vakabulai tiko me keimami yacova mai na tiki ni gauna talei oqo. Keimami vakavinavinaka sara vakalevu na nomuni loloma. Keimami kila ni sega ni dua na neimami dodonu me keimami bula tiko, baleta keimami tamata ivalavala ca, baleta sa kaya o Paula vei ira mai Roma wase 6, tikina 23, ni sa isau ni valavala ca na mate. Keimami tamata ivalavala ca kece na luvemuni e vuravura, sega ni dua vei keimami sa ivalavala dodonu, baleta sa kaya tu vei keimami na iVola Tabu. Keimami vakavinavinaka vakalevu na Kalou ni o kemuni, o ni vakaraitaki kemuni tu vakataki kemuni, kemuni na Kalou sa dau yalololoma, ka dau vosavosa vakadede, ka dau cudrucudru vakamalua. Vinaka vakalevu na nomuni lomani keimami kei na nomuni vosoti keimami tiko na Kalou ena vuku ni veika keimami vakacalakataka tu e matamuni, na veika keimami vakayacora e matamuni. Keimami vakadinadinataka tu oya Turaga ni tu kina neimami valavala ca vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni lomani keimami saka tiko ena loloma veiwaraki. Keimami sa sorovaka neimami bula vei kemuni, ni keimami vakatusai keimami vei kemuni na Kalou, ni keimami vakadinadinataka tu ni keimami tamata ivalavala ca. Keimami sa kerea na nomuni veivosoti, keimami kerea na nomuni veisereki. Keimami kerea na nomuni veivakasavasavataki na Kalou ena tiki ni gauna talei oqo. Vinaka vakalevu na neimami bula. Ni vakarau me keimami na baci dabe, me keimami veivotai tale tiko, veitalanoa tale tiko, veiwasei tale tiko ena nomuni vosa ena vatavata oqo ni volamata. Keimami vakavinavinaka vakalevu Turaga na nomuni dolava tiko na katuba oqo me rawa kina me vakaleleci tiko kina na nomuni dina, na nomuni tukutuku na Kalou. me rawa ni keimami veivotai tiko kina na Kalou ena nomuni vosa ena yakavi vinaka nikua. Keimami sa kerea ka sureta na kena qasenivuli, koya ga e ganita vakavinaka mai na mai tuberi keimami na nomuni vosa. Keimami na tamata, keimami tamata ivalavala ca. Keimami vakavinavinaka vakalevu ni sa vakarautaka tu na Kalou o koya na Yalomuni. O ni sa tukuna ni yaga me na ni lako yani na Kalou, na lako mai o koya na qai mai tuberi keimami na veika kece ga dina, o koya ga na kena qasenivuli. Vinaka vakalevu ni na vakavulici keimami ena yakavi nikua, me na cakava tiko na cakacaka ni veivakaleleci, na kena vakaleleci tiko na itukutuku, me rawa ni yaco sara ena vanua ko ni a tala tiko kina nomuni vosa na Kalou, ki na qele. O koya ka sa via kania ka via gunuva tu na ivalavala dodonu, sa i koya na qele dina o koya na tubu ka vui 100 eso, ka vui 60 eso, ka vui 30 eso. Vinaka vakalevu Tamaqu ena yakavi nikua, vinaka vakalevu na nomuni veivakadeitaki, vakatabui na gauna oqo mo ni vakarokorokotaki kina. Ni vosa mai ni keimami vakarorogo vei kemuni na luvemuni. Keimami cuva ena masu, ena vakarokoroko, ena vakavinavinaka ena vukudra sara na luvemuni, na Jisu na Mesaia sa isorovaki kei vakabula, talei, dau loloma, dina duadua ga. Emeni. Au na wilika wale ga vei keda e dua na wase ni Vola Tabu, na karua ni Cesalonaika na kena wase e 2. Na tikina wale ga e dua. Au na wilika taucoko na wase ni vola oqo. Karua ni Cesalonaika wase e 2. Ena vuku ni nona vakamasuti tiko na tamata ni Kalou oqo o Paula vei keda ena vuku ni gauna eda sa tiko kina oqo, na nona lesu tale mai na noda Turaga. Koya eda sa tiko kina oqo keda. Kei na gauna ka veivakamasuti tiko kina o Paula ena yakavi nikua. Au vinakata meu wilika wale ga vei keda ni bera ni da qai vakuria na noda wilika tiko na itukutuku ena yakavi nikua. Ia keitou sa qai vakamasuti kemudou na veiwekani ena vuku ni nona lako tale mai na noda Turaga, o Yahushua na Mesaia, kei na noda soqoni vata vei koya. Mo dou kakua ni veitosoyaki vakasauri mai na lomadei, se vakataqayataki, me kakua ena vuku ni vosa ni yalo, se na itukutuku, se na ivola, me vaka sa vu vei keitou, me vaka sa voleka dina mai na siga i Karisito. Au na vakamacalataka mada na tikina oqo. Dua na itukutuku oqo dau vakavuna tiko na noda vakadeitaki keda tu ena vanua sa tiko kina oqo. Na context ni itukutuku ka dodonu meda lako kina, meda kila o keda. Na itukutuku oqo sega ni vosa tiko mai me vakadeitaka na vanua koya sa da mai tiko kina oqo. Vei iko lewena tiko na nomu isoqosoqo lotu na vanua tiko kina oqori, me rawa ni tukuna vei iko na itukutuku oqo, mo kakua ni veitosoyaki vakasauri mai na nomu lomadei. Kena ibalebale me via tukuna tiko, mo via vakadeitaka, mo via vakabalea na itukutuku oqo vei iko, mo vakadonui iko kina ena vanua tiko kina oqori, mo sa tukuna ni sa me vakadeitaki iko na vanua tiko kina oqori. Na itukutuku oqo e vosa tiko ena gauna oya vei ira na gauna oya, o ira se sega vei ira na iVola Tabu ni Veiyalayalati Vou, se tiko ga vei ira na Veiyalayalati Makawa. Ka o ira oqo era se muria tu na ivunau ni Kalou, era se vakarokorokotaka tiko na nona Siga Tabu dina na Kalou. Oya na vanua ka veivakamasuti tiko kina o Paula ena vuku ni tukutuku oqo. Sega ni baleta me mai vakadonui keda na itukutuku oqo, meda via vakayagataka me vakadonui keda ena vanua sa da mai tiko kina oqo, na vanua sa da sese tiko kina oqo, na vanua sa da vakacalai tiko kina oqo, ko na 41 vakacaca na veibasai ni lotu sa, 41 vakacaca na udolu na veibasai ni lotu sa tu e vuravura nikua. Viti 1000 vakacaca. Sega ni tukutuku oqo me mai vakadonui keda na vanua da tiko kina, me tukuna vei keda, mo dou kakua ni veitosoyaki vakasauri mai na lomadei, mai na nomu sa tiko iko, na vanua sa tiko kina oqori, mo sa viri kelekele tiko kina, mo sa biu kelekele tiko kina, mo sa kaya sa koya oqo. Sega ni koya na kena ibalebale tukutuku oqo. Na itukutuku oqo e baleta tiko na gauna oya, o ira se sega kina na Veiyalayalati Vou, era se muria tiko na ivunau ni Kalou, era se vakarokorokotaka tiko na nona Siga Tabu na Kalou. Oya na itukutuku bibi koya tiko na itukutuku oqo. Tikina e 2, tikina e 3. Me kakua sara e dua na ka me vakaisini kemudou kina e dua. Ni na yaco mada e liu na vuki tani. Keda qai mai lotu qo keda sa yaco oti mai na vuki tani. Ni na yaco mada e liu na vuki tani, ka na vakarairaitaki mai na tamata ni valavala ca, a luve ni dauveivakarusai. O koya sa dau vorata, a sa vakalevulevui koya me uasivi cake ena ka kece ga, sa vakatokai koya me Kalou, sa dau qaravi, a sa tiko kina ko koya ena vale ni Kalou, a sa vakaraitaki koya me Kalou. Na itukutuku oqo ena gauna oya se refer tiko na nona se prophesy tiko mai na nona vakarau me na basika mai na Roma vakamatanitu. Sa qai mai vakuria sara na Roma vakalotu me yacova mai nikua. Sa prophesy-taki rawa tiko mai na ka oqo. Koya oqo ena mai vakavuna na vuki tani. Tukuna vaqo o koya ena yaco mada mai na vuki tani, sa na tukuna vaqo, na qai vakaraitaki mai na luve ni vu ni ca oya. O koya sa dau vakalevulevui koya me uasivi cake ena ka kece ga. Sa vakatokai me Kalou, sa dau qaravi, a sa tiko kina ko koya ena vale ni Kalou, a sa vakaraitaki koya me Kalou. E dua ga koya e vakaraitaki koya tu me Kalou i vuravura. Oya. Ia, qo na ka meda veitalanoataka o keda, meda ciqoma ena yalo malumalumu ni nona system o koya. Baleta ni o koya na tina ni lotu, ke tina o koya na tiko tale ga na luvena. Kena ibalebale, na luvena sa i koya na veimatalotu kece vaKarisito kece e vuravura nikua. Ko ra sa tiko kina na nona ivakatakilakila oqo, kauveilatai. Sa o ira oqo, sa o ira na luvena. Ia na nona system sa mai curu tale ga vua na loma ni lotu ya, ko ra sa tiko kina na noda italatala nikua. Sa o ira oqo era qaravi tiko. Koya na itukutuku ka baleta tu na itukutuku qo, kau vinakata na yaco mai dua na gauna oqo sa vakarautaka tu na Kalou me na vakarau me da vakadonutaki kina. Sa vakarautaka tu na Kalou, vakavinavinaka vakalevu na kemuni nikua ni veivakauqeti na ruaka me wilika na itukutuku oqo vei keda na kemuni nikua. Dou sa sega beka ni nanuma niu a tukuna vei kemudou na veika oqo niu a tiko vata kei kemudou? Ia oqo, dou sa qai kila na ka sa tarova me vakarairaitaki mai kina ko koya ena kena gauna. Na gauna ya se bera ni se tiko o koya. Ena qai vakaraitaki mai kina o koya na kena gauna. Sa koya na gauna qai mai basika mai kina na roba vakalotu. Ni sa cakacaka vakavuni edaidai na ca. Ia sa dua e tarova tiko ga ka malua me kau tani yani ko koya. Ena qai vakarairaitaki na vu ni ca koya, o koya ena vakarusa na Turaga ni cegu ni gusuna, ka na vakaotia na nona lako vakarairai mai. Sa vaka na cakacaka i Setani na nona lako mai. Sa ia na veikaukauwa levu kei na ivakatakilakila kei na veika vakailasu e veivakurabuitaki, kei na ka e sega ni dodonu sa veivakacalai vei ira era na rusa ni ra sa bese ni lomana na ka dina me ra bula kina. Ia ena vuku ni ka oqo sa tala tiko na veivakacalai mana na Kalou vei ira, me ra vakadinata kina ka lasu, me cudruvi kina ko ira kece ga era sa sega ni vakabauta na ka dina, a ra sa vakadinata ga na ka lasu, a ra sa vakadinata ga na ka sa sega ni dodonu. Ia sa kilikili kei keitou me keitou ia tiko ga na vakavinavinaka vua na Kalou ena vukumudou na veiwekani. O i kemudou sa lomana na Turaga, ni sa digitaki kemudou na Kalou mai na ivakatekivu mo dou bula, ni dou sa vakasavasavataki ena Yalo Tabu, ka dou sa vakabauta na ka dina. A ka sa kacivi kemudou kina ko koya ena neitou itukutuku vinaka mo dou rawata kina na kena kalovinaka ni noda Turaga ko Yahusua Mesaia. O koya mo dou qai tudei na veiwekani ka taura tiko na itukutuku dou sa vakatavulici kina mai vei keitou ena vosa se na ivola. Ia na noda Turaga ko Yahusua Mesaia kei na Kalou ko Tamada, ko koya ka lomani keda ka solia vei keda na loloma ena nona vakacegu, ena vakacegu sa sega ni mudu, kei na nona inuinui vinaka, me vakaceguya mada na yalomudou ka vakataudeitaki kemudou ena vosa kei na cakacaka vinaka kece ga. A na itukutuku eda mai vulica tiko ena yakavi nikua. Sa da mai lotu tiko qo keda, sa da mai lotu tiko na taudaku ni gauna sa yaco oti mai kina na vukitani. Eda kila vinaka na kena italanoa na nona lade mai na loma ni lotu o Constantine, o yabaki ka lade mai kina loma ni lotu o koya, sa qai mai vukica na lotu, kauta mai na vei pagan festival oqo, ko ra mai dabe tu i loma oqo, ko mai vakasesei keda tu nikua, koya ka sa vakavuna tiko kina vei keda na noda sa lako tani mai o keda. Sa veivakaroti mai kina o Paula ena gauna oya. Dou kakua ni veitosaki vakasauri mai na loma ni dei. Dou dei tiko e keri ena kena maroroi tiko na ivunau ni Kalou. Dou dei tiko ena kena maroroi tiko na nona Siga Tabu na Kalou. Sa lade mai o koya sa qai mai vukica na Siga Tabu, sa turu na kena parofisai ena Taniela wase 7 tikina 25. Ni o koya na mai vukica na lawa so kei na gauna so, na ka me baleta oqo na roba vakalotu, sa mai vukica o koya na veika kece oqo sa yaco oqo ena loma ni lotu. Ia au vakavinavinaka vakalevu ni o keda da qai mai lotu tiko o keda, eda sa lotu tiko na taudaku ni gauna sa yaco oti mai kina na vukitani oqo. Ka vuqa na itukutuku sa mai vakacalai tu. Vuqa na vosa ni Kalou e vukicalataki tu ena kena vakadewataki. E vuqa na itukutuku e tu oqo vei keda, na ka eda vakayacora tu oqo e vuravura, era sega ni dodonu tu. Ka dua ko keda na vakarau me da na veitalanoa kina ena yakavi nikua. Na nona siga ni sucu, na siga ni sucu e mate, na siga e sucu kina na Turaga na iVakabula kei na siga e mate kina. Qo ka na itukutuku e dodonu me da na vakavulica, me da na vakadeuca o keda. E itukutuku qo eda sa vulica tiko e vuqa sara na veika levu sa vakarautaka tu na Kalou me na vakarau me vakaraitaki, me vaka e kaya tu o Emosi na wase 3 tikina e 7. Ni bera ni na vakarau me na vakayacora na dua na ka na Kalou e vuravura, Kalou ena vakaraitaka mada e liu na nona vosa vuni vei ira na nona italatala parofita. Me da vakilakataki kina, me da qai raici o keda na dina ni bera ni yaco mai na ka levu oqo na nona veivakanakuitataki ni loloma na Kalou e vuravura, me vakaraitaka me sova rawa o koya na nona cudru e vuravura. Tamata sa na maroroi rawa. Baleta sa na vakaraitaki vua na itukutuku vuni oqo me ra rawa ni na vakatikitikitaki o koya me lai maroroi ena Vakatakila wase 15, ena dela ni wasa iloilo era maroroi kina o ira na nona tamata na Kalou. Mai na Vakatakila wase 16, na mate ca e vitu ena vakarau me sova rawa na Kalou e vuravura. Sa da mai raica tiko na itukutuku oqo koya vulica vakadewataka tiko na Vakatakila wase 3 tikina e 10. Ni o sa vakabauta na noqu vosa, mo vosota ga, au na maroroi iko. mai na gauna ni nodaru veivakatovolei, o koya ena lako mai me robota vuravura taucoko. Au vakavinavinaka vakalevu ni vuqa na ka era vukicalataki tu qo, sa kaya tu o Aisea na wase 40, ni na vakarau me na vakadodonutaki. Ena vakalogaloga vinakataka na veika sa sukosukura, vakaceceretaki na veika sa lolovira, vakalolovirataki na veiulunivanua cecere. Veika sa veve ena vakadodonutaki. Ya na ka sa vakarautaka tu na Kalou, na kena vunautaki na yabaki vinaka i Yahuwa. Na gauna sa tu kina na yalona. Sa tu vei au na yalo i Yahuwa meu vunautaka na yabaki vinaka i Yahuwa e vuravura. Eda sa mai tiko ena yabaki oqo, sa i koya na ikavitu ni udolu na yabaki vei keda na vata, na ikavitu ni siwa vua na Kalou, sa i koya oqo na yabaki vinaka i Yahuwa, koya sa vakarautaka tu na Kalou, na gauna sa vakarautaka tu o koya meda na vakarau, meda na vakadodonutaki kina o keda. Sa i koya, o keda na luve ni Kalou, meda vakadaberi tale ki na vanua o koya a lutu taumada mai kina na tamata, me cakava donu tale na ka donu ena gauna donu. Nikua, levu vei keda, ena ka eda cakava tu qo keda, eda cakava tu na ka donu ena gauna cala kei na vanua cala. Ya na ka e yaco tu na loma ni lotu vaKarisito nikua. Siga ni qaravi Kalou cala. Sa cakava cala tu kina. Ka kila qo sa qai vakarau tu na Kalou, na vakarautaka tu koya. Dua na gauna sa lokoloko tu kina koya, koya sa na mai bula donumaka qo. Koya na vakarau me na vakaotia kina, me vaka eda vulica tiko na Vakacakacaka, na Vakatekivu, na wase 2, na tikina e 1, tukuna vaqo. Sa bulia oti na veika kece, na vuravura kei na veika kece ga sa tu kina. Ia ena ikavitu ni siga sa qai vakaotia kina na nona cakacaka o koya. Na cakacaka cava ko qai mai vakaotia o koya ena ikavitu ni siga? Baleta ni tikina e 1 sa tukuna ni sa bulia oti na lomalagi kei na vuravura kei na veika kece ga sa tu kina, ka vaka kina kei na lewena. Sa bulia oti kece mai na wase 1. Na cakacaka cava o koya qai mai vakaotia oqo o koya? Koya oqo sa mai bula donumaka tiko na ikavitu ni udolu na yabaki oqo, na ikavitu ni siga. Sa koya sa kaya kina, ia na ikavitu ni siga sa na qai vakaotia kina na cakacaka kece ga sa kitaka o koya. Na cakacaka cava ena qai mai vakaotia oqo o koya? Rogoca. O Tevita sa tukuna tiko. Qori e tu na kena ibulibuli, kena ibulibuli e tukuna vaqo. E dina ga kau sa sega ni cakava oti. Rogoca. Na finishing touch ena mai cakava o koya na ka me baleta na tamata. Na nona vakadodonutaki tale. Ena vakarau me mai cakava o koya, sa koya sa na mai bula donumaka tiko qo na ikavitu ni siga. Sa i koya oqo na cakacaka ena mai cakava na Kalou. Me vukica, me vakadodonutaki kece tale na ka kece. Vakalogaloga vinakataka na veika sa sukusukura, vakadodonutaka na ka sa veve. Vakaceceretaka na veika sa lolovira, vakalolovirataka na veika sa cecere. Me yaco na bula ni vakatautauvata. Meda dua ga ena mata ni Kalou. Baleta ni dua ga na noda Kalou. Ena yakavi nikua. Au vakavinavinaka vakalevu ena yakavi nikua. Eda na mai veitalanoa tiko ena itukutuku me baleta na nona sucu kei na nona mate na Turaga ni Vakabula. Meu sa na tekivu ena yakavi nikua. Au vakabauta ni o keda na bula tiko qo e vuravura nikua ena dua na itukutuku sa vakabalavu tu mai na nona cici tu mai na itukutuku qo vei keda ena vuku ni siga ni sucu. Eda marautaka tu mai qo o keda sa baci vakavakarau tu qo vuravura. Ika-25 ni Tiseba. Me baci marautaka tu. Ra vakavakarau na dau ni bisinisi. Eda vakavakarau o keda. Tekivu ga na yabaki, sa da vakarautaka tu o keda na yabaki. Na cakacaka na ka qo me baleta na siga ni sucu. Sa da mai vakarautaka tu o keda. Me mai vakarau, meda mai marautaka tiko, baleta ni da kila tiko, qo e baleta ni dua na itukutuku vinaka, sa rauta meda na marautaka tiko o keda, baleta cava, ni da kila ni a lako mai o koya. Mai tadu mai o koya mai vuravura, me cava, me mai noda iVakabula na kai vuravura. Ia, e ka rarawa ni sega ni donu tu na ka eda cakava tu qo. Ka rarawa mai tukuna vei keda nikua, sega ni donu tu, sega ni tiko ni nona siga ni sucu dina na Turaga na iVakabula. Ika-25 ni Tiseba. Eda na vakarau meda na vakaraica nikua na nona baci cecega vei keda na ilatilati qo na Kalou me vakaraitaka vei keda na ka vuni qo. Ena yakavi nikua. Sa dua na ka ni levu ni noda vakacalai tu na lewe i vuravura. Vakabibi o keda na lotu vaMesaia, na lotu vaKarisito vei keda e Viti. Sa mai yabaki 185 na balavu ni noda lotu tu na kai Viti. Ka da vakabauta tu mai na itukutuku lasu ni nona sucu kei na nona mate na Turaga na iVakabula. Dua na gauna balavu noda vakacalai tu mai o keda na itukutuku qo. Rogoca. Ia eda sa mai donuya tu oqo na gauna ni nona veivakadodonutaki na Yalo Tabu. Ena Joni wase 17, tikina e 12, tikina e 13. Ka vaqo na tikina e 12, sa vuqa na ka sa vo me tukuna vei kemudou. Ia dou na sega ni rawata edaidai. Tikina e 13, ia ni sa lako mai ko koya na Yalo Tabu, na vu ni ka dina, ena tuberi kemudou ki na ka kece ga e dina. E sega sara ga ni, Sega sara ni dua me bau vakadodonutaka tu na cala oqo e vuravura. Sega sara ni dua. Baleta na cava? Baleta o keda sega ni kila tu. Meda kila tiko me sa tukuna tiko vei keda na iVola Tabu, da sa wilika oti ni cakacaka vakavuni tiko edaidai na ca. Ia o koya sa qai vakayagataka tu na lotu me gaunisala ni nona vakacala na tamata e vuravura, mai vakayagataka tu o koya na lotu na yalewa. Eda sa mai raica na Vakatakila wase 17 ni yalewa ya sa vodo tu vua na manumanu, na gata, na tevoro. Sa vodo tu kina, taura tiko e ligana dua na bilo ni waini ni veivakamatenitaki, me vakamatenitaki kina o vuravura taucoko. Ka dua tiko na nona waini qo ena vakarau meda na vulica qo, sa koya na nona siga ni sucu kei na nona siga ni mate, koya e vakacalai tu kina o vuravura taucoko. Eda nanuma tu o keda ena noda dela ni gauna oqo, ena noda sega ni vakila ni sa donu tu. Mai na gauna tekivu meda ciqoma kina na lotu me yacova mai qo. Ia da vakavinavinaka vakalevu ni sa yacovi mai na nona gauna na Yalo Tabu qo, na ikava ni tabagauna, nona gauna koya ena vakarau me vakaraitaka vei keda na ka dina, na ka vuni qo, me vakadodonutaki keda na kawa tamata e vuravura, me donu kina na noda qarava na Kalou oqo vakayalo ka vakaidina. Kena ibalebale, keda qarava tiko qo baleta ni da qarava tiko kina na Kalou, kena ibalebale e vakailasu tu ka sega ni dina tu. Kaya vinaka nikua sa vakarautaka tu na Kalou na itukutuku oqo meda vakarau, meda vakadodonutaki tale o keda na luve ni Kalou e vuravura. Na Aisea wase 59 tikina e 4. Sa sega ni dua sa taqica na veilewai ena yalododonu. Sa sega ni dua e vakadinadina ena yalodina. Era sa vakararavi ena ilewaki, ka ra sa vosa lasu. Era sa kunekunetaka na ca, ka ra sa vakasucuma na caka cala. Qo na ka sa yaco tu e vuravura nikua. Sa sega ni dua e taqica na veilewai ena yalododonu. Ka sa sega ni dua e vakadinadina ena yalodina. Era sa vakararavi ena ilewaki, ka ra sa vosa lasu. Rogoca ni wiliki tiko na Aisea wase 9, na tikina e 3. Ko sa tukuna na tikina e 1, sa tukuna tiko vaqo na Turaga: Me sa wai mada na uluqu, meu vurivuri ni wai na mataqu, meu tagicaki ira noqu tamata. Me dua mada noqu bure ni vulagi me veikau, meu vakaliuvi iratou na noqu tamata, ni sa tamata dauyalewa ca. Sa qai tukuna o koya, ka sa ra cakava tu o ira, era sa lokata o ira na yamedra me nodra dakai ni vosa lasu. A itukutuku ni veivakalasui era sa vakadewataka tu e vuravura nikua. Ka soqo ka dua oqo vei ira. Dua oya, ni sa tukuna tiko ni sa vokoti na ivunau e 10. O cei kaya ni sa mai boko na ivunau e 10, na nona mai mate na Turaga na iVakabula? O cei kaya oya? O koya mada ga ka tukuna ni mai boko, ga tu, eda tukuna o keda ni mai bokoca o koya na nona mai mate. E tukuna sara ga o koya na Maciu wase 5 tikina e 17, e 18. Tukuna vaqo: Dou kakua ni vakasama niu sa lako mai meu vakaotia na ivunau kei na nodra ivakavuvuli, na nodra ivakavuvuli na parofita. Au sa lako mai meu vakayacora ga, koya mai fulfill-taka. Tukuna o koya, na takali o lomalagi kei vuravura ena sega ni takali mai na ivunau e dua na mata ni vola lailai sara ena yaco mada kece ga. A cava o keda na tamata? O koya na Kalou ka buli lomalagi kei vuravura, o koya e tu vua na nona lewa, o koya ka nona na Kalou, ka Kalou ka dau vosa yaco, na nona vosa ena cakacaka toka me vakayacora, ka o koya e Kalou ga ni nona vosa. Sa tukuna o koya ni na tudei ka tawamudu. Na vakatutusa mai vei da tukuna tiko o keda ni sa boko na ivunau e 10? O cei e tukuna tu vei keda? Qori na ka e lasuvi, vakalasutaki keda tiko kina. O koya na dau veilasutaki tiko, o koya na tevoro, o Setani, baleta ni kila tiko o koya ni tiko kina na ka me da vinaka kina o keda. Tiko kina na ka me vinaka kina na vuravura. Tiko kina na ka me vakaoti kina na nona cakacaka, na nona ivakavuvuli. E tiko na nona ivunau na Kalou. Ya na ka e besetaka tiko o koya me da ciqoma. Na vuna vakalasui ka saqata vakaukauwa tiko o koya. O na raica nikua, sa vakamawe tu na nona sasaga o koya. Na majority Christian nikua era tiko vei? Era tiko na nona yasana, era vakarokorokotaka tu na imatai ni siga ni wiki. Sa ra kaya tu ni sa vakoti na ivunau e 10. Sa boko na ivunau e 10, sa oti. Eda sa lomani ga ena loloma. Rogoca, vei keda na yakavi nikua, o na sega ni rawa ni wasea na loloma mai na ivunau e 10. O na sega ni rawa ni wasea tale ga na Turaga na iVakabula, o iko vakabauta tiko qori mai na ivunau e 10. Sega ni rawa vakadua. Na ivunau e 10 na loloma, na ivunau e 10 na Turaga na iVakabula. Na vosa ka qai mai tamata. O na sega ni rawa ni wasei rau vakadua. Qo na itukutuku e vinakata, qo ya na ka sa da cakava tu nikua, eda sa lokata tu na yamedra. Na yamedra me sa na noda dakai tu ni vosa lasu e vuravura nikua. Cava na ka sa yaco tu kina nikua? Rogoca, sa tukuna tu vei keda na Maciu wase 7. Na katuba rabailevu qori, na yalewa levu era curu kina, cava na ka yaco kina? Rusa. Au vakamasuti iko na veiwekani na yakavi nikua. Rogoca na katuba qo, o koya na yalewa lailai era kunea na nona ivunau, na nona Siga Tabu na Kalou, curu kina. Baleta qori na ka ko na vakadonui kina, qori na ka ko na bula kina, qori na ka ko na vinaka kina kei iko kei na nomu matavuvale. E kila tiko na tevoro, e kila vakavinaka tiko na tevoro na ka oqo. Kila tiko na tevoro na gauna iko na ciqoma kina na ivunau ni Kalou, sa na oti kina na nona kaukauwa o koya. Sa na oti, baleta sa tukuna tiko na Turaga na iVakabula, o ira kece era soli ira mai vei au na ligaqu, o Tamaqu. O cei vosa tiko? Na ivunau 10, na vosa ka mai tamata. Na gauna o sa na dabe kina, mo sa na ciqoma kina na ivunau e 10, iko sa na tiko na liga ni Kalou. Baleta na liga ni Kalou na nona vosa. Na nona vosa koya e bulibuli ka, e vosa ga na Kalou bulibuli ka. Oya na vuna tukuna kina, o ira kece sa leri mai na ligaqu ko Tamaqu, e sega ni dua ena kalereki ira tani tale mai ligaqu. Rogoca. Oya na itukutuku koya ka vinakata tiko o lomalagi me da na vakilakataki kina o keda na luve ni Kalou e vuravura. Mai na noda vakalesui tu mai na dua na gauna balavu. Au kaya tiko, o Viti nikua sa yabaki 185 na nona lotu tiko. Mai na gauna e basika mai kina na lotu e Viti. Na 1835. Ia o ratou na vanua e Vuda e ciwa tale na yabaki e liu. Na nodratou sa lotu tiko. Kena ibalebale, o ratou sa yabaki 194 tiko qo na nodratou lotu na turaga ni vanua o Vuda. Vei keda na kemuni nikua, itukutuku qo, via vakabibitaka tiko vei keda na kemuni nikua na itukutuku qo. Na balavu ni gauna na noda lotu tiko qo. Eda vakacalai tu mai kina ena dua na itukutuku qo me baleta na nona sucu kei na nona mate na Turaga ni iVakabula, koya sa tiko qo e matada qo na gauna sa vakarautaka tu na Kalou me na vakarau me da na vakadonutaki kina. Au na wilika tale na Aisea wase 59, tikina e 13 kei na 15. Keimami sa talaidredre ka lasu vei Yahuwa, ka lesu tani me vakanaduku'i koya na neimami Kalou. Ka ra sa vosataka na veivakasaurarataki kei na vuki, ka sa vakananuma me cavuta mai na vu ni yalo i keimami na vosa lasu. Ka sa vakasukai ki muri na lewa dodonu, a sa tu vakayawa na ivalavala dodonu. Ia sa yali na dina, ia ko koya sa lako tani mai na ca sa qai koveraki, ka sa raica ko Yahuwa sa ca vua. E mosi vua na Turaga. E mosi vua na Turaga ni da cakava tu o keda na tamata na ka qo, baleta na noda ciqoma tu o keda na nona ivakavuvuli na tevoro. Me via vakacacani tiko, me vakacacani tiko qo o keda na cava, na nona ivunau na Kalou. E mosi tiko vua na Kalou qo. E ka e mosimosi vua na Kalou. Tukuna tu, so, na ka qo au a solia tiko vei kemudou mo dou vinaka kina, mo dou bula kina, mo dou rawata kina na bula tawamudu. Baleta sa kaya tu na Joni na kena wase 12, tikina e 50. Ia kau sa kila sa vu ni bula tawamudu na nomuni vakaro. Roma wase 2, tikina e 13. Ni sa sega ni dodonu ena mata ni Kalou era rogoca loga na ivunau, o ira era muria na ivunau era vakadonui. Me kaya tu na Kalou vei iko mai lomalagi, yes, my son, you are qualified. Mo luvequ tale, mo noqu. Mo noqu tamata, au sa na nomu Kalou. Ena gauna sa na mai tugana kina na ivunau e lomada. Sa kaya tu mai na Vakarua na kena wase 13, tikina e 4 kei na tikina e 5, kevaka eda sa muria na nona ivunau, talai rarawa kina veika sa vakarota vei keda ko koya. Tikina e 5, na qai vakaotia o koya na ca na keda maliwa. Me vakaoti na ca ka yaco tu qo na keda maliwa. E Viti nikua. Sinai tu na vale ni veivesu. Na veivakasaurarataki, na kucu, na veika kece qo. E vakamaduataki tiko kina qori, sa vakaraitaka tiko ni sa kabasu tu na yabaki i Jerusalemi. Qo na gauna qo me sa da tu o keda, me da vakataki Nemaia. Me da sa cakava, me da sa tovolea, me da sa tara na bai ni noda vanua, me da sa tara na bai kei Viti, me da kakua ni ra rogoca tiko. Rau vakacava tara na bai, rogoca, sega ni rau vakadua ni cakava iko mo. Keda eda ni ciqoma na ivunau ni Kalou, sa kaya tu na Vakarua wase 13, tikina e 4 kei na tikina e 5. Kevaka eda muria na nona ivunau, na Kalou ena qai vakaotia na ca ena keda maliwa. Na Kalou ena cakava oqo. Ia o keda eda ciqoma na nona ivunau, eda muria na nona ivunau, me qai cakava na Kalou na nona cakacaka. Au sa vakanuinui ena kemuni nikua ni rawa ni veivuke, veivakauqeti vei keda ena kemuni nikua na itukutuku oqo. Baleta sa vinakata na Kalou meda vakadonutaki o keda. Rogoca na Cakacaka wase 3 tikina e 21. Ni bera ni wili koya. Na gauna e ciqomi kina na lasu me dina, ka tukuna na dina me lasu, sa da vakacalai ni sa bale dina na dina, sa raica tu na Kalou, ka sa qai lokuca me dua na gauna me qai mai vakadodonutaki kina na cala oqo. Sa lokuca tu na Kalou e dua na gauna me na vakadodonutaki kina na cala oqo. Rogoca na Cakacaka wase 3, na tikina e 21. Kaya tu vaqo na Cakacaka wase 3 tikina e 21. O koya e dodonu me tiko mada ga mai lomalagi, ena Turaga na iVakabula, me yaco mada na gauna me caka me vinaka kina na ka kece ga. O na vulica na ka e vakadewataka tiko na Maciu, na inaki ni nona talai mai na yalo i Ilaija. Me vaka e kaya tu na ivola i Malakai ni bera ni yaco na siga i Yahuwa koya e levu rerevaki, na tala mada e liu na yalo i Ilaija me kica na ka kece me vinaka tale. Rogoca. Ena ka e bibi tiko oqo vei keda. Me da kila tiko o keda na koya na nona talai mai sa koya na Yalo Tabu oqo, na ruaka, me mai vakica koya, me vakadodonutaka kece na ka kece oqo ena nona gauna na Yalo Tabu oqo. Koya sa kaya tiko baleta ni koya na vu ni ka dina, ena tuberi keda kei na ka kece ga dina. Ka kece dina, kena ibalebale ka kece e lasu ena vakarau me kadrovotaka o koya. Na ivakavuvuli lasu kece era tu na loma ni lotu oqo ena vakarau kadrovotaka o koya. Ena vakarau civiraka o koya, baleta o koya e tu ga na sivisila, na Turaga na iVakabula. Tu ga na sivisila me siviraka na qana. Koya me qani noda lotu tu o keda. Eda mai vakayagataka tu qo, me da vaka me da mai sulu tu. Siviraki na qana qori me qai tu na sila dina, koya na qai biu, ka maroroi vua na nona lololo. Ia na ka ena vakarau cakava na Turaga na iVakabula. Sa tukuna tiko na Cakacaka wase 3 tikina 21. Ko koya e dodonu me tiko mada ga mai lomalagi na Turaga na iVakabula, me yaco mada na gauna me caka tale kina na ka kece ga, ka kece me vinaka. Rogoca. Na nona gauna na ruaka oqo, na Yalo Tabu oqo, o koya na qai vakarau me na mai cakava o koya me na vakadodonutaka kece na cala oqo. Vakalogaloga vinakataka na veika sa susu kura. Vakadodonutaka na veika e veve, na ivakavuvuli e veve. Rogoca, na veika cecere na vakalolovirataki. O ira era vakacerecerei ira tiko qori, ko ra tiko qori na vakarau me ra lako musuki sobu. Sa ra vakarau me ra musuki sobu ira vakacerecerei ira, vakalevulevui ira tiko qo. E vuravura nikua. Vei keda e Viti nikua. E tekivu vei keda e Viti na ka qo. Me ra laveti cake mai o ira era biliraki sobu tu. Laveti cake mai, me da mai vakatautauvata ena mata ni Kalou. Rogoca, vei keda na yakavi nikua, oqo na ka sa lokoloko tiko na lomalagi me na vakarau me vakayacora vei keda. Ena vakarau tale ga me da na tokitaki mai na lasu ki na dina. Rogoca, ena ka sa vakarautaka tu na, o koya, baleta ni o koya na vu ni ka dina, ena tuberi keda me da lako tani mai na lasu ki na nona dina na Kalou. Koya eda vakarau me da vulica tiko qo. Ena Sakaraia wase 3 tikina e 8, ia mo dou waraki au ga, sa kaya ko Yahuwa. Sefanaia wase 3 tikina e 8. Sa kaya ko Yahuwa, me yaco mada na siga kau na tu cake kina me ia na veitokitaki. Noda tokitaki mai o keda mai na lasu ki na dina, mai na butobuto ki na rarama, mai vei Setani ki vua na Kalou, mai na mate ki na bula, mai na butobuto ki na rarama. Ya na ka sa vakarautaka tu na Kalou. Nona gauna na ruaka oqo na Yalo Tabu, na ikava ni tabagauna oqo sa vakarautaka tu o koya. Sa i koya na iotioti tiko ni wavoki na nona veivakabulai na Kalou e vuravura, o koya na mai tekivu vei keda e Viti, nona mai vakadabera me tekivutaki kina na matanitu ni Kalou. Ka oqo ena vakarau me vakadodonutaki kece. Na veve kece ko ra tu i vuravura nikua ena vakarau me vakadodonutaki kece. Ya na vuna ka tiko mada ga mai lomalagi na Turaga me caka tale na ka taucoko, me vuku donu tale, me vinaka tale na ka kece i vuravura. Ka dua oqo eda vakarau me da veitalanoa tiko kina. Veitalia na nona sa mai vakabauta tu ko vuravura na lasu. Na Kalou e sa lokuca tu e dua na gauna me na vakaraitaki mai kina na vakabauta, me da na qai vakabauta kina na ka dina. A rogoca? Kalou sa lokuca tu o koya e dua na gauna me na vakarau me vakaraitaki mai kina. Na Roma wase 3 tikina e 3. Ia ka vakaevei kevaka era sa sega ni vakabauta ko ira eso? Me vakataoyagataka li na nona dina na Kalou na nodra sega ni vakabauta? Rogoca, vei kemuni kece na kemuni ko rogoca. Na nomu vakadonui iko tiko qori ni o kaya tu ni sega ni vakabauta na dina, na nona via vakarau me vakaraitaka tiko na dina, na vakadonutaki keda tiko na kawatamata e vuravura, rogoca. Au na sega ni mai vakalasui na dina. Na bogi au tukuna tiko na noda kaburaka tu na itukutuku, o keda na dau soli tukutuku tiko. Rogoca, kevaka e kesi tu na itukutuku, laivi rau me rau lili, kakua ni da veicudruvi, da veilomani tiko ga, okay. Na itukutuku qori e dua ga vei rau na dina, dua ga vei rau na lasu. Ko sa kaya tiko, kevaka iko vakalasui na itukutuku dina, nona dina na Kalou sa na vakarau me ceburaka na Kalou vei keda na matai Viti nikua, ena matai vuravura, me da vakadonutaki kina o keda, rogoca, na nomu vakabauta ena sega ni mai vakalasui na nona dina na Kalou. Ena lasu na tamata, ena dina duadua ga na Kalou. Rogoca? Vei keda na kevaka nikua. Kalatia wase 3 tikina 23. Ia ni sa sega ni yaco na vakabauta, eda sa vakatawai me ia tiko na vunau. Eda sa sogolati tiko me yaco mada na gauna ni vakabauta, ena qai vakarairaitaki e muri. Dua na gauna sa vakarautaka tu na Kalou me yaco na gauna ni vakabauta, koya sa vakarautaka tu qo. Na nona gauna na ruaka, sa koya na gauna ni vakabauta, sa koya na vua ni Yalo Tabu, na vua ni Yalo Tabu sa koya na vakabauta. Na gauna qai vakayacori mai kina, me qai laurai kina na vakabauta dina oqo, koya gadreva, koya vinakata na lomalagi. Sega ni vakabauta e vakararavi, o lai vakararavi talatala. Sega ni vakabauta o lai vakararavi tiko vei nomu ta, baleta ni lotu nei nomu ta. Sega ni vakabauta o vakararavi tiko vei nomu qase, baleta ni lotu nei nomu qase, o raravi tiko kina na vakabauta. Sega. Qo na vakabauta e taukeni, na vakabauta na vua ni Yalo Tabu. E solia sara vei iko na Yalo Tabu na nona gauna oqo. Sega ni qai lai ravi tale iko na nona vakabauta nei talatala, se na vakararavi ni vakabauta nei cei, nei cei. Sega, iko sa na vakararavi iko na vakabauta koya solia vei iko. O vakabauta na ka dina na Yalo Tabu. Kena ibalebale ni da vakabauta ni sa da lako keda ena nona itukutuku na Yalo Tabu na gauna oqo, o keda ena dua ga. Sa na qai yaco me da na qai dua ga, baleta sa na dua ga na Yalo Tabu. Ena dua ga na ivakavuvuli, ena dua ga na dina ena vakaraitaka vei keda, ena dua ga na itukutuku ena vakadavora o koya ena matada e vuravura. Me da na muria. Mai na noda tatawasewase, na noda duidui tiko qo. E Viti e 1000 vakacaca tu na veisoqosoqo lotu. Vuravura e 41,000 na veisoqosoqo lotu. Kalou sa vakarautaka tu qo na dua na gauna me na vakarau me vakadonutaki kina. Haleluya. Nona dina na Kalou, se vakacava nomu sega ni vakabauta, nomu dodonu, nomu galala qori. Haleluya. Ena dina ga o koya. Kalatia wase 3 tikina 23. Ia ni sa sega ni yaco na vakabauta, eda sa vakatawai me tiko na vunau. Na sogolati me yaco mada na gauna ni vakabauta ena qai vakaraitaki e muri. Na gauna ni vakabauta ena qai vakaraitaki e muri oqo, ena qai vakaraitaki mai kina na veika e vuni ni Kalou oqo. Koya e vakarautaka tu o koya. Baleta oqo na vakaraitaka tu oqo na gauna lekaleka. Gauna lekaleka koya sa tiko matada oqo, baleta kevaka e vakabalavutaka na gauna oqo, era na vakacalai tale kina na nona digitaki. Rogoca, ena gauna lekaleka koya tiko matada qo, sa da mai bula donumaka tiko qo. Emosi wase 3 kei na 7. E dina ena sega ni vakayacora e dua na ka na Turaga o Yahuwa. Ena vakaraitaka mada e liu na nona vosa vuni vei ira na nona italatala na parofita. Ena Vakatakila wase 10 tikina e 7. Ia ena gauna ni domi koya na ikavitu ni agilosi, ni sa vakatekivu ko koya me uvuca na davui. Ena ikavitu ni davui, ena vakaoti vinaka na ka vuni ni Kalou, me vaka na nona vosa vinaka vei ira na nona italatala na parofita. Nona italatala na parofita. Vei keda ena yakavi nikua, eda sa mai bula donumaka tiko na gauna oqo, koya sa na vakarau me ra na vakaraitaki mai o ira na nona parofita na Kalou. O ira na nona italatala na Kalou. O ira na nona italatala sa ira oqo era dau tukuna na nona vosa vuni na Kalou. Ira oqo era nona italatala na Kalou, era sega ni saumi tiko eke. O ira italatala oqo era italatala ni soqosoqo lotu. Sega ni italatala ni Kalou. Era italatala ni soqosoqo lotu. O ira oqo era mai vakatatawa tiko, dua na gauna na vakatara, vakarau me na tara e dua na ulutaga na ivakatawa dina. Baleta sa levu sa tiko oqo sa na mai vakatatawa tiko, era sega ni raica na ivakatawa vinaka. Sa qai mai caka tu kina me spoon feeding taki tiko na tamata ena noda lotu tiko nikua. Sa gauna oqo sa dodonu me sa da vakani keda, vakataki keda vakayadudua. O iko sa sema vakadodonu i lomalagi. Sa tu qo na nona ivola, sa tu qo na nona qasenivuli na Yalo Tabu. O cava tale o gadreva iko? Tugana o na qai, tukuna o koya, na yaco gauna tugana noqu vanua ki na lomadra, vola na dela ni yalodra, qai yaco me ra qai noqu tamata, na qai nodra Kalou, na qai sega ni yaga me veivakavulici tale na tamata kei na wekana, kei na kanona, mo kaya mo kila na Turaga ni ra sa kilai au kece ga. Gauna ya sa sega ni qai yaga kina o na italatala, sa sega ni qai yaga tale ni dua na ivakatawa lasu me tiko. Ko ra voli nodra cakacaka, kaya tu na Turaga ni Vakabula. Ko ra sega ni ivakatawa dina. O yau na ivakatawa dina, au davo vata kei ira na sipi. O ira oqori ni lako mai na wilifu daukata me vakatawa lasu ira na sipi, ra dro, baleta sa vaka kina ni sa voli nodra cakacaka. Au via vakamamasu tu vei keda nikua na yakavi oqo, na itukutuku oqo, na Kalou sa vakarautaka tu dua na gauna oqo me na vakarau me da vakadonutaki kina na veiveve kece oqo. Karua ni Timoci wase 3 tikina e 16. Sa i koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga oqo, koya sa tiko oqo na ivola me da vakarau me da vakadonutaki kina. Sa yaga oqo me vakavuli, me vunuca ca, me kina vakadonutaki, me kina vakatavuli ena ka e dodonu. Kolosa wase 1 tikina 26, 27. Na ka vuni, ka vunitaki tu vei ira na itabatamata ena gauna e liu. Ia sa qai vakaraitaki mai vei ira na nona tamata yalosavasava, ni sa vinakata na Kalou me vakaraitaka vei ira na veika dina kei na kena talei kei na ka vuni oqo ena kedra maliwa na veimatanitu. Sa vakarautaka tu na Kalou dua na gauna me na vakarau me vakaraitaka kina o koya. Ko na ka e vunitaka tu mai vei ira na nona tamata ena gauna sa oti. O keda na gauna oqo sa na qai vakarau me qai vakaraitaki mai vei keda me da qai raica kina na plan ni Kalou se na ituvatuva vuni ni Kalou me baleta na kena vakabulai tale na kawatamata e vuravura. Noda vakarau me da vakadonutaki tale o keda kawatamata e vuravura. Rogoca, sa tukuni tu vei keda na ka vuni, ka vunitaki mai vei ira na itabatamata ena gauna e liu. Ia sa qai vakaraitaki mai vei ira na nona tamata yalosavasava, ni sa vinakata na Kalou me vakaraitaki vei ira na kena vakaidina kei na kena talei ni ka vuni oqo ena kedra maliwa na veimatanitu. Rogoca, ena qai sarava o vuravura taucoko ka ka sa na vakarau me vakaraitaka na Kalou vei Viti nikua. E dua na ka vuni, ka vunitaki tu, oya na itukutuku ni nona sucu kei na nona mate na noda Turaga, na nona iVakabula, na noda iVakabula. Ena Kalatia wase 4, au sa na tekivu. Kalatia wase 4, tikina e 4. Ia ni se qai yaco dina sara na kena gauna, sa qai tala yani na Luvena na Kalou, o koya sa sucu mai vua na yalewa, sa sucu me lewai koya na ivunau. Rogoca. Na nona tadu mai na Turaga ni Vakabula oqo. Yaco mai na kena gauna, na gauna donu. Yaco mai o koya na ikava ni udolu yabaki. Ikava ni udolu yabaki, na ka kece sa donu tu e vuravura. Na system ni ka kece me baleta na matanitu ni Kalou sa tu e vuravura. Sa dabe tu e vuravura. Sa qai lako mai o koya, koya kauta tu mai o koya na matanitu ni Kalou oqo. Na vulica na Aisea na kena wase 9, tikina e 6, tikina e 7, ni matanitu ni Kalou e nona icolacola tu mai o koya. The kingdom was upon his shoulder. E colata tu mai o koya na matanitu ni Kalou. E lako tu mai o koya ena nona icolacola. Koya e tukuna tiko o koya, nona icolacola ya me nomu mo colata. E rawarawa, e mamada. Nona ivua, e mamada nona icolacola. Soli vua na nomu, koya e dredre, ko bibi. Kaya tiko o koya na Maciu wase 11, tikina 28 kei na 30. Ia na itukutuku oqo sa mai vakaraitaka vei keda na nona vakarau me mai vakaraitaka tiko vei keda oqo na Kalou, na nona lako mai o koya, e kauta vata tiko mai na ka oqo, na nona mai dabe na matanitu ni Kalou e vuravura. Ni sa yaco donu kena gauna baleta ikava ni siga ka bulibuli ka kina na Kalou, baleta kuri mai na veika kece e yaco ena veiyadua na udolu yabaki, ena ka e yaco ena veiyasiga yadua ni nona veibuli na Kalou. Matai ni siga na ka e buli kina, na ka e yaco kina, ya na ka e yaco na matai ni siga ni dua na udolu yabaki. Karua ni siga na ka e yaco kina, ya na ka e yaco na ikarua ni rua na udolu yabaki. Ikatolu ni siga ya na ka e yaco na ikatolu ni udolu yabaki. Na ikava ni siga ya na ka e yaco tale na ikava ni udolu yabaki. Ikalima ni siga na ka e yaco na ikalima ni udolu yabaki. Ikaono ni siga ya na ka e yaco na ikaono ni udolu yabaki. Na ikavitu ni siga, ena ka na yaco ena ikavitu ni udolu na yabaki, koya na sa da mai bula donumaka tiko oqo, sa 20 tiko na yabaki. Noda ciciva tiko oqo keda na nona ikavitu ni siga na Kalou, na ikavitu ni udolu na yabaki vei keda na tamata. Me vaka e vakadewa na ikarua ni Pita wase 3 tikina e 8. Rogoca, eda sa mai bula donumaka tiko oqo keda na ikavitu ni siga. Na ka yaco ena ikava ni siga, me vaka sa tukuna tiko vei keda oqo na Kalatia wase 4, ni sa qai yaco dina sara na kena gauna. Ka yaco ena ikava ni siga, e a bula kina na matanisiga me vakacokotaki kina na maliwa lola. Rogoca. Ka ikava ni udolu na yabaki, e mai vakacokotaki kina na ka e kamusu na veiwekani ni tamata vata kei na Kalou, me mai duri kina na kauveilatai. Me caka kina, me virikawakawa lesu tale, me da veisemati tale o keda. Koya kaya tu na Efeso, na ivola i Paula vei ira mai Iperiu, na kena wase 4 tikina e 16. Ni o koya sa dolava na katuba, me da qai toro doudou kina na itikotiko vakaturaga ni loma, me da lomani ka kerei ka vukei ena gauna e yaga kina. Rogoca? Koya sa mai dolava na katuba oqo. Ikava ni udolu na yabaki, ikava ni siga. Ka caka kina me vakacokotaki kina na maliwa lola. Vakacokotaki na maliwa lola, sa qai buli na vu ni rarama levu me lewa na siga, na vula kei na yabaki. Sa qai buli kina na matanisiga. Na matanisiga sa refer tiko vua na matanisiga ni yalododonu. O kaya tu o Malakai, na qai cadra mai vei kemudou sa rerevaka na yacaqu na matanisiga ni yalododonu. Sa refer tiko vua na Turaga na iVakabula. Ikava ni siga e basika mai kina o koya, me sa kaya tu na Kalatia wase 4, ni sa qai yaco dina sara na kena gauna. Basika mai kina o koya me mai vakacokotaki kina na maliwa lola. Me rawa kina ni yaco, me da cava? Me da semati lesu tale o keda vei lomalagi ena isema sa kamusu tu mai vua na tamata kei na Kalou, me rawa me da toro doudou ki na itikotiko vakaturaga ni loloma, me da lomani ka vukei ena gauna e yaga kina. Ena gauna cava sara mada e a sucu kina o Yahusua? Baleta ni tiko na veicalati ena draki e lautuka tu na vanua, ena vanua ka mai sucu kina, kei na draki e lautuka tu na vanua ko Isireli, ena tiki ni siga ka da vakananuma tiko oqo. Ena kai na ika25 ni Tiseba. Na gauna sara ga tu ga ni batabata ka lutu tu kina na waicevata. Ka na sega ni rawa ni da na ciqoma ni sa donu tu na ika25 ni Tiseba na nona siga ni sucu dina na Turaga na iVakabula. Rau veicalati tiko na ka oqo. Baleta ni da vulica tiko oqo, e vica na vuna eda sega ni ciqoma kina. Dua, eda wilika ena iVola Tabu ni gauna mai sucu kina na iVakabula, era tu e tautuba na ivakatawa ni sipi kei ira na sipi. O na rawa ni wilika ya ena ivola ni Luke na kena wase 2 tikina e 8. A sa so na ivakatawa ni sipi ena vanua koya era sa tiko mai na vanua veico. A ra sa veivuke me vakatawa sipi ena bogi. A kena ibalebale, e gauna tu ni katakata, era tu i tuba o ira oqo. Karua ni vuna, ena Maciu wase 2 tikina e 13 kei na 14. Ia ni ra sa lako tani, raica, sa qai rairai mai vei Josefa ena tadra e dua na agilosi ni Turaga, ka kaya, mo cava tu mo kauta na gone lailai kei tinana, ka dro ki Ijipita, ka waraka mai kina na gauna sa na mate kina o Eroti. Drota na gone lailai ni sa vinakata o Eroti me vakamatea. Sa qai cava tu ko koya ka kauta na gone lailai kei tinana ena bogi ka lako i Ijipita. Ena sega ni namaki me gauna ni batabata tu na vanua balavu ya me lako mai kina. Baleta na gauna oqo, na gauna ni 25 Tiseba, na gauna ni batabata tu. Ya na karua ni vuna. Ena sega ni rawa ni ratou na lako tu ena bogi batabata mai Peceliema ki Ijipita. Ena Luke wase 1, tikina e 5. Ena gauna sa tu i kina ko Eroti, sa dua na bete ko Sakaraia na yacana. Oqo na vanua eda tekivu mai kina, meda na vakarau meda na raica. Baleta ni o koya oqo, oqo na tamai Joni o Sakaraia na bete. Baleta o Joni o koya na nona forerunner. Koya oqo na vanua eda na tekivu mai raica mai kina, meda qai rawa ni qai matata vei keda na siga ni sucu na nona Turaga na iVakabula. A matabete tiko i Epaia. Na watina e dua vei ira na luve i Eroni, o Ilisapeci na yacana. Ena gauna sa cakacaka vakabete kina o koya, sa tukuna kina vua na Turaga, rogoca, iko sa na vakarau, na watimu sa na vakarau me vakasucu mai e dua na gone tagane. Sa mani galu vaka tu o koya me vunitaka tu na ka oqo. Baleta ni rau sa qase. Matai ni Veigauna wase 24 tikina e 10. Ko na matabete ka curu tiko kina oqo o koya. Ena Veiyalayalati Vou oqo na Luke wase 1 tikina e 5 e volai tiko kina i matabete i Epaia. Ia, Matai ni Veigauna wase 24 tikina e 10. Na ikavitu sa qaravi Akosi, ia na ikawalu sa qaravi Epaija. Epaia, Epaija ga oqo. Koya ka mai volai tu ena Veiyalayalati Vou. Rogoca. Ka da sa mai raica tiko, o koya na ikawalu tiko na matabete. O Sakaraia na tamai Joni e cakacaka tiko ena matabete naba walu. Ena wasewase ni bete, wase 24 taucoko na matabete. Eratou veiqaravi tiko ena valenisoro. Eratou veiqaravi tiko ena veimatabete ena dua na veiwasewase. Ena veiyarua na macawa ka dua na gauna e mai sucu kina na iVakabula, ka dua na maka na gauna e mai sucu kina na iVakabula, era tekivu donu tale na nodra cakacaka vakabete. Matai ni macawa eratou cakacaka kina na matai ni matabete. Kawalu ni macawa mai cakacaka tiko kina na kawalu ni matabete, sa i koya na matabete i Sakaraia na tama i Joni, ka rairai kina vua na agilosi ena loma ni valenisoro. Ena Kalatia, na koya na wase 4 tikina e 4, ia ni sa qai yaco dina sara kina na gauna, sa qai tala yani na Luvena na Kalou. Oqo ka sa sucu mai vua na yalewa, sa sucu me lewai koya na ivunau. O Sakaraia e cakacaka tiko ena valenisoro, ka donumaka tiko na vula o Sivani vei ira na Jiu, ka donumaka tiko vei keda e Viti na vula o June. Kena ibalebale, o Joni, e kunekunetaki tiko o Joni ena vula o June. June, Julai, Okosita, Sepiteba, Okotova, no, Julai, June, Julai, Okosita, Sepiteba, Okotova, Noveba, Tiseba. Tiseba, vula ono o Joni. O na wilika na itukutuku, o na raica tiko na gauna ka sa lako kina ko ena Luke wase 1 tikina 23 kei 37. Ka ni sa oti na gauna ni nona cakacaka sa lako yani ki na nona vale. Sa oti na veisiga oya, sa qai kunekune na watina ko Ilisapeci, a sa vunitaki koya me vula lima, ka kaya, sa cakacaka vakaoqo vei au na Turaga ena siga ka nakita kina ko koya me kauta tani kina na ka kau a rogo cake kina vei ira na tamata. Ia, ena ikaono ni vula, sa talai mai na agilosi vei Kepireli mai vua na Kalou ki na dua na koro lailai mai Kalili, a yacana o Nasareci, vua e dua na gone yalewa sa musu vua e dua na tagane ko Josefa na yacana, ena mataqali i Tevita, na yaca ni gone yalewa ko Meri. A sa lako mai ki vei koya na agilosi, ka kaya vua, sa loloma ko iko na daulomani, sa tiko vei iko na Turaga, sa kalougata vakalevu vei ira na yalewa tani. Ia ko koya sa kidroa ena nona vosa, a sa vakananuma e lomana se sa vakaevei na ivalavala ni veikidavaki vakaoqo. A sa kaya vei koya na agilosi, kakua ni rere Meri, ni ko sa kune loloma ena mata mai vua na Kalou. Ka raica, ko na kunekune ka vakasucuma tale ga e dua na gone tagane, ia mo vakayacani koya o Josua. Ena levu ko koya, ka na vakatokai na Luve i koya sa cecere sara. Ia na Turaga na Kalou ena solia vua na itikotiko vakaturaga nei tamana ko Tevita. Ia ena lewa ko koya na mataqali i Jekope, ka sega ni mudu, ena sega tale ga ni oti na nona matanitu. Sa qai kaya vua na agilosi ko Meri, ena yaco beka vakaevei na ka oqo, niu sa sega ni veiyacovi kaya e dua na tagane? A sa vosa vua na agilosi ka kaya vua, ena lako sobu mai vei iko na Yalo Tabu, ena vakarurugi iko tale ga na kaukauwa i koya sa cecere sara. Ia ko koya ena sucu mai vei iko ka na vakatokai kina me ka tabu na Luve ni Kalou. Ko sa raica na dauveiyamu Ilisapeci, sa kunekunetaka tale ga e dua na tagane, dua na gone tagane ni sa qase, ia oqo na ikaono ni nona vula. O koya sa vakatokai ko koya na yava, ni sa sega ni dredre vua na Kalou e dua na ka. Kaono tiko na nona vula, mai sikovi tiko kina o Meri. Kaono ni vula nei Joni nona sa kunekunetaki tiko. Eda sa vulica tiko mai ya ni vula o June, ka rau veitalanoa tiko kina, kena ibalebale na imatai ni vula tiko nei Joni na vula o Julai. Julai, Okosita, Sepiteba, Okotova, Noveba, Tiseba na ikaono ni vula. Ka Tiseba na imatai ni tisivi, na ika-25 ni Tiseba, qori na tiki ni siga e veisikovi Meri tiko kina. Na veilakovi oqo me qai convict-taki tiko kina na Turaga ni Vakabula vei Meri. Ya na imatai ni siga ni Tiseba, na ika-25 ni Tiseba, na imatai ni tisivi. O na raica ni na vulica tiko, vula ono tiko o Joni ya. E? Vula ono, Tiseba. January, matai ni nona vula na Turaga ni Vakabula. January, February, Maji, Epereli, Me, June, Julai, Okosita, Sepiteba, vula ciwa, oti kina na 280 na siga ena loma ni kete ni dua na marama ni bera ni vakatadui mai vuravura na gone. Sucu mai kina. Ka-29 ni Sepiteba na nona siga ni sucu na Turaga ni Vakabula. Qori ka vuni ena vakarau me vakaraitaki tiko vei keda nikua. Ka-29 ni Sepiteba na nona siga ni sucu na Turaga ni Vakabula. Sega ni ka-25 ni Tiseba. E ka-25 ni Tiseba qori na siga ni sucu nei Tamusi. E luve i Nimiroti. Luve ni veibutakoci. Sega ni nona siga ni sucu na Turaga ni Vakabula. O na raica qo, raica qo na kena ka dina. Na cava na vuna mai cakava, na cava mai cakava tiko na yaloka ena siga ni mate? Ko dau vakatokai tu na Easter egg. Baleta na gauna qori sa tawa tiko na ketena na loi vei Nimiroti, koya na gone ka qai mai vakasucumi ena vula o Tiseba. Oya na kena yaloka koya tiko ya. Koya e lako tiko mai qori. Koya iko mai kania tiko qori. Koya qo, koya e vakacalai tiko kina ko vuravura taucoko na festival qo. Mai celebrate-taka tu vuravura mai na gauna oya me yacova qo. Na taro au dau taroga tiko qo. Taro au taroga tiko qo. Na cava na vuna era celebrate-taka tu ga kina mai Peceliema, o ira mai Jerusalem, ira mai Isireli na gauna qo? Na itukutuku ya. Rogoca qo. Qo na ka ena sauma vei keda na noda taro. Matai ni Joni, na kena, na Joni wase 1, na tikina e 11. Ni sa lako mai o koya vei ira na kai nona, era sega ni vakabauti koya na kai nona. Na ka kece me baleti koya, era viritaka sara ga. Na nona sega ni vakabauti koya. Era vakamatei koya mada ga, nodra cati koya. Ka kece me baleti koya, era viritaka, sega ni marautaka. Era ciqoma tale na vei pagan festival qo, mera mai celebrate-taka tu. A raica? Baleta e dua na iwase ni lelevu ko ra maroroya tu na dina qo sa ra tala Mosese. Sa ra mai mate tu e loma ni valenisoro ya ena 70 AD. Sa ra qai tu ira na ka vo qo, sa ra sega ni ra kila tu ira na dina qo. Lako mai curu mai na festival, na pagan festival qo, sa ra mai celebrate-taka tu. Turaga ni vakabula, au vakavinavinaka vakalevu ni o Viti na vanua sa digitaka tu na Kalou me na mai tekivutaki kina na nona vakadodonutaki tale na kawa tamata e vuravura. Me na mai vakaraitaki vei keda, dua qo na ka vuni ko da cakava tu qo keda. Noda celebrate-taka tu na siga ni sucu cala. Nikua sa na kila nikua cava na nona siga ni sucu na turaga ni vakabula. Na nona siga ni sucu tiko koya na 29 ni cava? Na 29 ni Sepiteba. Qo. Au na wilika vei keda dua na tiki ni Vola Tabu. Haleluya. Na Kalou sa veivakaroti tiko vei ira na Isireli ena itukutuku qo. A tukuna tiko o koya na Jeremaia na kena wase 10, na tikina e 1 kei na tikina e 2. Au gadreva meu na wilika. Qo na ka sa da cakava tu nikua na vuravura ni lotu vaKarisito nikua. Baleta sa da vakamuria tu na itukutuku. Jeremaia wase 10, tikina e 1, tikina e 2. Sa veivakaroti na Kalou me ra kakua ni vulica na nodra ivalavala na veimatanitu. Tovolea mo na wilika na kena vavalagi, ena qai matata vakavinaka vei iko. Dou rogoca na vosa sa tukuna o Yahuwa vei kemudou na mataqali i Isireli. Sa kaya vaqo o Yahuwa, ena Jeremaia wase 10 qo, tikina e 1, tikina e 2. Dou kakua ni vulica na nodra ivalavala na veimatanitu. Ia mo dou kakua tale ga ni taqaya ena ivakatakilakila ni lomalagi ni ra sa taqaya vakakina na veimatanitu. Tikina e 3. Ni sa ka lasu na nodra ivalavala na tamata. Ni sa dua sa taya mai veikau e dua na kau ka cakava, ka cakacaka ni liga, ni matai ena matau, era sa vakaiukuukutaka ena siliva kei na koula. Era sa vakadeitaka ena ivako kei na itukituki me kakua ni yavala. Iko kila na Christmas tree iko lai mamarautaka tiko qori? Qo. Oqo. Era taya mai veikau, dua na vunikau, era qai mai veiukutaka na siliva kei na koula. Qo na ivalavala sa tukuna tiko na Kalou me kakua ni da vulica o keda. Kakua ni vulica o Isireli ni ra lako. Baleta qo na pagan festival, era mai celebrate tu na ka qo. Sa tiko rawa na kena marautaki tu na ka qo, sa qai vakacuru mai ena loma ni lotu. Na gauna lade mai kina o Constantine loma ni lotu, lade kece mai kina na ka kece qo. Mai vuki calataki vakadua. O Isireli, na vu ni leqa sara ga ni Isireli, baleta o ira era maroroi tu na dina, o ira kila tu na dina, o ira sa ra mate. Talamosese eso, cemuri. Era dro. Nodra sa vakasataki. Ko na Dark Ages. Sa qai, ira na qai tubu mai, era sa sega ni kila, sa qai curutaki mai na pagan festival qo, sa ra mai celebrate-taka tale tu ga. Ia au vakavinavinaka vakalevu na Kalou sa vakarautaka tiko qo dua na gauna, sa vakarautaka me da vakarau, me da vakadonutaki kina o keda na kawa tamata e vuravura. Ka dua qo. Sa i koya. Rogoca. Ke iko cakava tiko qo na Christmas tree, kua ni cakava. Kalou sa vakarautaka tiko me kakua ni da vulica na nodra ivalavala na veimatanitu. Baleta qori na ka e celebrate tiko. E dua tani e celebrate tiko qori. Eda sa voliti mai na nona, sa tara tiko mai na nona yaca. Nikua sa mai tara tale tiko qo, nona tara tiko keda dua na itukutuku, baleta na celebrate tu dua na ka lasu qo. Celebrate tu na vuravura ni lotu vaKarisito. O kaya mada o Viti nikua, sa yabaki 185 na nona lotu. Me celebrate tu na lasu qo ena 185 na yabaki. Celebrate tu na cava? Na siga ni sucu cala qo, siga ni sucu lasu qo, siga ni sucu ni Tamusi. Sega ni nona siga ni sucu turaga ni vakabula. E sa voli nikua nona siga ni sucu turaga ni vakabula, na 29 ni Tiseba. 29 ni Sepiteba. Na nona siga ni sucu na turaga ni vakabula. Ka 29 ni Sepiteba. Tiseba, January, February, Maji, Epereli, Me, June, Julai, Okosita, Sepiteba. Ciwa na vula. Ka 29 ni Sepiteba na nona siga ni sucu tiko na turaga ni Vakabula. Eda sa vulica mai ni vula o Tiseba me vula ono tiko kina o Joni, o Joni na nona forerunner. Ena itukutuku eda sa vulica tiko. Ke bale na kemuni nikua, sa rawa ni vakadeitaka vei keda itukutuku, me sa rawa ni celebrate-taka donu keda na ka donu ena gauna donu. Ena vanua donu. Rogoca? Na itukutuku ni mate nei Yahusua. Ena Kolosa wase 2 tikina 16 kei na tikina 17. O koya oqo me kakua ni lewai kemudou kina e dua ena vuku ni kakana, kei na ka ni gunu, se na siga ni solevu, se na vula vou, se na siga tabu. Oqori ga na ivakatakarakara ni veika me na yaco ena veisiga mai muri, yaco mai muri. Ia sa nei Karisito na yago. E tukutuku eda mai vakarau meda mai vulica tiko na nona mai mate na Turaga ni Vakabula. Ena Vanua ni Soro wase 23, tikina 34, mo vosa vei Isireli ka kaya, a kena ika15 ni siga ena kena ikavitu ni vula oqo me ia kina na solevu ni vale tabarikau vei Yahuwa, me donumaka tu na iotioti ni solevu, sa i koya na solevu ni vale tabanikau. Rogoca? Na nona mai sucu na Turaga ni Vakabula. Donumaka tiko na cava? Na iotioti ni solevu. Na solevu ni vale tabanikau. Na vuna oqo. O na raica, baleta sa da vulica mai na Kalatia, na Kolosa oqo, na Kolosa wase 2 oqo tikina 17. Ni sa nei Karisito na yago. Na ivalavala ni soro ya sa mai baleti, na gauna mai mate kina, mai sucu kina Turaga ni Vakabula. Sa qai tekivu me qai mai viviga, baleta o koya sa mai vakayacori vua, o koya sa mai vakayacora. Baleta o koya, nona o koya na yago. A rogoca. Koya oqo sa mai vakayacora sara o koya, me sa mai sucu o koya ena iotioti ni solevu, me sa qai viviga o koya na solevu ya. Koya oqo o koya ka qai mai vakota o koya na gauna mai mate kina, me mai donumaka tiko na cava? Na imatai ni solevu. Solevu ni Lako Sivia. Oya, eda na vulica. Na kena tiko tu. Efeso wase 2 tikina 15. Ni sa vakaotia na yagona na veika eda, na ka eda veicati kina. O koya na ivunau sa vakarota na ivalavala ni lotu. Sa nei Karisito na yago, sa vakaotia na yagona o koya. Na veika eda veicati kina. Koya na ivunau sa vakarota na ivalavala ni lotu, na ivalavala ni soro, kei na ivunau ni ivalavala ni soro, ya sa vakoti kina kauveilatai. Sega ni vunau e 10. Nanuma tiko ni rua na ivunau. Dua na ivunau, e vola na Kalou ena qaqa ligana tabu, koya na vola e dua na vatu, e biu tu na loma ni kato, na veilati. Ena yasa ni loma ni kato, me biu tu kina na ivunau, koya ni ivalavala ni soro, koya soli vei Mosese, e vola o Mosese ena pepa. Dua e volai na vatu, dua e volai na ivola. Dua e vola na Kalou, dua e vola o Mosese. Ena kedra duidui. Vola ni Soro wase 23 tikina e 5. Ena ika14 ni siga, ena imatai ni vula, ena yakavi, ena ia na Lako Sivia vei Yahuwa. Rogoca? Oya na siga e mai mate kina na Turaga ni Vakabula. Eda na wilika kina italanoa ni Lako Sivia mai Ijipita, na wase 12. Imatai ni Korinica wase 5 tikina e 7. O koya mo dou qai biuta tani na ileveni makawa, ka mo dou yaco kina me ibuli vou, me vaka dou sa sega ni vakalevenitaki, ni sa vakamatei oti na noda Lako Sivia, io na Karisito. E dau vakatikitikitaki na lami, Lako Sivia. Rogoca. Dau vulica ya na Joni wase 11, tikina e 53 kei na 50.